El poder no puede. Olga Novo. El poder lo intenta. De veras intenta hacer desvanecerse el rocío que produzco cuando canto. Aniquilar el poema proletario que trabaja sin descanso en mis sueños y engancha tornillos dorados entre la imaginación y el amor. Lo intenta, de veras intenta arrancar de mí las malas hierbas como si yo fuese un trozo de tierra envenenado tan solo porque procreo belleza. Y cuanto más me interno en la vida, más me expulsa del mundo e intenta borrar mi voz de las frecuencias del aire y que de mí no quede rastro de mí. Intenta arrebatarme el fresco olor del estiércol en el que me crié, despojar el olfato a mi alma, que deje de ver la humilde pequeña loza con la que jugaba cada mañana en el campo y convertir mi memoria en pus de un país que ha perdido la memoria. En vano intenta dominar la madurez mental de una manzana, pero el poder no puede traspasar una placenta, por más que lo intenta, no puede ni adivinar siquiera el remolino que está formando tus huellas digitales, la carne de la poesía profunda debajo de tus uñas no nacidas. Mi niña, el poder no puede sospechar siquiera cómo la rima interna del laurel marcará el compás de la primera palabra que digas en mi vientre y que entre la paz, que el poder no puede. ¿Acaso comprende el poder el amor helicoidal que se transmite por un cordón entre oxígeno y nutrientes? ¿Acaso el poder entiende lo que dices cuando golpeas con pasión al escuchar a Händel y parece que aplaudieras una aria barroca contra las paredes del útero? ¿Acaso se emociona el poder a poder de ver la vida que triunfa y se abre paso a paso, aunque sea en el hambre, aunque sea en el dolor, aunque sea en el lento padecimiento día a día? ¿Acaso el poder no teme la célula madre de la alegría? El poder no puede, mi niña. El poder no puede rozar siquiera la órbita en la que giras con 30 semanas, imaginar tan solo la bóveda de costillas que te protege de todo mal. El poder no puede nada contra el inmortal terremoto fetal que produce la belleza, la grandeza de todo cuando crece sin procurar nada a cambio. ¿Qué entiende el poder del amnios y de nosotras que fuimos concebidas en una aldea en el regazo del coro comunal de espectros tan queridos? Vamos, las dos, arrastradas por arados de música al final de la voz al principio de la vida, porque ¿acaso no teme el poder, acaso la célula madre de la alegría?